Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Ayuk chuba cholenai, cholenai, cholenai. Ayuk chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Ayuk chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkha muni wngwi. Nokbrong nokbrong chwng Tipra Mothani warriors chwng oro gurlai tongo. Oro Amarpurni Gulasing kami hwnjago. Chwng khe chini Kokborok bai Yokpur kami bo hwnlaio. Chwng nokbrong nokbrong no gurlai tongo. Oro kami o chwng nai naimani chini Tipra Mothani supporters ni kwbang. Kaisa kwnwi tongkho tak phano bujiya khaiwi, BJP ni support khai tongnai tongkho tak phano kaisa kwnwi. Hwnkhe chwng nugo je election phaikha hwnkhe national party rok abo anchalik party no je monoknani abo wansukjak, election ni phaiya phano, election ni somoi ya phano, jephru phano je national party rok anchalik party no monoknani sob somoi borokni mentality chwng nugo. Amtwi kheno chwng nukha Shiv Sena, hwnkhe Gurkhaland, Akali Dol, hwnkhe chwng chini oro IPFT no sano borok ses khai khibi. Monokmani monogwi ekdom ses khai khibi rwkha. Hwnkhe tabok chwngno bo amtwi kheno thwngnani bang chesta khai tongo, chini Tipra Mothano bo chwng nugwi tongo. Ekdom aina hai poriskar khe chwng nugwi tongo. Hwnkhe chwng ma wansuk sinai tabok, bubagra sob somoi sajao je chini borokno, chini Tiprasano je 70 72 bosor chini Tiprasano election phaikha hwnkhe no bigra khangra ni kom nugwi chini Tiprasano national party rok paio, hwnkhe chini Tiprasa rok baksa baksa paijago, hwnkhe hakhe wngtwi khaiwi je bosor bosor paijakma paijakma, election phro kebono 1000 rwo, kebono 2000 rwo, kebono 5000 rwo, wngtwi khe paio, election paikha hwnkhe tei nono siniliya, nono ekdom mane tola swklwgwi nono soson khaiwi kusugwi tongkha. Amtwi khe bosor bosor hai kheno chwng soson khaijagwi phaikha. Hwnkhe tabok chwng khasina nangnai, chwng rang kisisa bai chwng paijakliya tei nok khungsa, noksa paiya khaiwi nini nok rw hai hi kuno borokno chwng nukya, para bisingo kuno borokno nukya je nijini rang dalokya khe nok chari sina manya. Hwnkhe amtwi khe borok sao je jottono no pakka building khai rwnai, khithai tangwi rwnai, twini bebostha khai rwnai, current ni bebostha khai rwnai, abo je samani tei protishruti. Hwnkhe je kendro sarkar ni je protishruti tamo bosoro 2 lakh chakri rwnai, oro ni khe chini rajyo sarkar khe oro hwnkhe tamo hai sakha, oro hwnkhe no bosoro 50,000 chakri rwnai, abo borokni sob somoi abo bahota baji, borok dalar sao, mitha kok sao, amtwi khe borokno thokeo je chwng hai khe nugwi tongo. Abo chwng belai kheno khasithai kwlaikha, uansukthai kwlaikha je borok bai tei chwng thwngjakliya, chwng bo paijakliya, chini somosya somadhan wngya, chini Tiprasani nok khungsa rwma bai, nini khithai kaisa tang rwma bai, wahak mangnwi pai rwma bai, bagan khai rwnai hin bandejakma bai, abo twi khe chini tei somosya somadhan wngya. Tabok hai kheno khai tongo, tak election phailangkha ba, nini poribaro khoroksa chakri rwnai, tam tam nini somosya tong, susason phuru, susason hai pirlaimani chwng nugo, borokno bahaino gurimani nugo, susasonni kono amo se kwrwi, kono bebosta se kwrwi, chwng hai khe nugwi tongo, chwng ma chaya ma nungya kwlai tongo, chwngno bonchona khai tongo, chwngno soson khai tongo, rang riya khai tongo, amtwi khe chwng nugwi tongo, hwnkhe ban rijak liya chwng tei abo twi chwng message chwng nogro nogro chwng ri tongo. Tei chwng borok bai ban rijak liya. Hwnkhe abo chwng belai khe khasi thai kwlai tongkha, belai khe uansuk thai kwlai tongkha. Chwng Bubagrano tabuk chwng jotono loge rwlaisinai. CPM, BJP, Congress ni tei ta hwnlai sidi, tei ta walai sidi, bui bai divide ta khaijak sidi, bui bai ta thwngjak sidi, je bui khe mwnwiyo, chwng khe walaiyo, chwng khe bulaiyo, bui khe mwnwiyo. Bui khe phekjaknai manwi phalo, chwng khe chao. Amtwi khe tei chwng, amtwi khe tei chwng tongliya, chwng hai kheno kwlwrwk, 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 kwlwrwk tongkha, tolao kwlai tongkha, chwng taklai ma khasi sinai. Next generation ni bagwi, tabuk achai phainai next generation ni bagwi chwng ma khasi sinai, samung ma tanglai sinai, abono chwng sana naio, Bubagra abono jotoni thani bo message rwna nango, naio, tabuk chwng thansa manglai sinai, Tiprasa jotono, Tiprasa dopha khasiwi thansa manglai sinai. Chini odhikar, chini songbidhan ni sangbidhan je odhikar, abono mannani bagwi jotono ma sak thalai sinai, thansa manglai sinai. Ta bwskango election, ta 16 tarik February khe election, a election no chwng jobab rwnai. Chwngno je thwngwi phaimani, bosor bosor chwngno je thwngwi phaimani, chwngno bonchona khai phaimani, chwngno je manthani riya khaiwi, je rinai rokni se ichha, borok rikhe bo chwng mankha, riya khe manliya. Borokni ichha se wngsi, je cha rinai rokni ichha, je prosason je yago tongo, je prosason no twi jara political power, prosasonik power jara twi tongnai rok, borok chwngno borok je muchuk twi khai tongkha. Borok rina muchuk khe se risiwo, borok cha rwna muchuk khe se cha risiwo. Bo tokma rokno, tokmano nokphang, nokni bagra, bo rungkhu sarwi tokmano cha rwtwi. Kisa, kisa, kisa khe hai khe chwngno khai tongkha, chari tongkha. Hwnkhe amtwi khe to chwng to thwngjamo, thwngjamo chwng ta khasi rwgwi ang kwlai. Tabuk je thwngjagwi chwng hakhe swkhlujagwi tongma hai khe tei khasi ya khe ta 100 bosor, ulo 100 bosor pore phano chwng hakheno swkhlujagwi tongnai, chwng hakheno ses wng thang sinai. Abo chwng jotono uansuk twi kwlai kha. Khasi twi kwlai. Ang bisi kok saya, kok sana thang khe to kwbangma no tongo. Tei bisi kok saliya, ang aswk kok sawi ang jotono tei bisi khulumo. Ani kok samani pari rikha, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, jotono kaham khulumjak.